bonito que tenemos con las redes sociales, gente. Vénganse a divertir, esta es su casa, chingado. Porque para reírse hay niveles. Y este es el nivel más chingón que tenemos esta noche, gente bonita. Les vamos a contar el chiste de la semana. ¡Esa pinche madre! Si lo hubiéramos preparado, se hubiera venido con madre. Oye, pues les voy a platicar la historia, porque me cayeron a toda madre y de aquí no sale este pedo. Donde yo me enteré en cadereita, cabrón, que los encontraron. Vengo y los busco, que el cabrón, mira, ya los tengo ubicados. Resulta que mi compadre Roberto, que se hizo famoso en las redes sociales porque no fue al estadio, porque no sé qué pedo, me soy. Este cabrón jala 6 meses en el otro lado. Este cabrón, la última vez que se fue a jalar, su vieja panzona. O cuando regresó, quería ver al huerco. ¡Llega! ¿Dónde el huerco? ¿En la recama? ¡Llega, lo veo! ¡Hijo! ¡Hasta amigo, chiquito, pecho, chingas a tomar! Déjame te explico por qué. Mi compadre es güero, rubio, grandote, ojo azul, le cuento un pinche menonita, pero sin queso. Y su vieja, de esas gorditas de Villa Santiago, chaparrita, gordita, pata peluda, cabrón. Cachete tomatoso, dice que la mandas a la tortilla, se lo ves a todo chapellada. El pinche huerco prieto el cabrón como carbón. ¡Negro como la chingada! Volvá tanto lo que digo. ¡Ven para acá! ¡No, no! ¡No! ¡No es lo que está pensando! ¡Déjame te explico! ¿Qué chico me vas a explicar? Mira, lo que pasa es que... cuando tú te fuiste, yo vivía con los pinches pendientes. Y el niño nació, yo no le pude dar pecho de nuestra sala que estaba. Y conseguí una nodriza. ¡Pinche negra! Le dio chinche y el huerco se pintó. Claro que voy a preguntar, y el vato se fue a preguntar. ¿A quién jodido el vato le preguntas, compadre? Al ser humano con más confianza que le tenga uno en la vida, a la mamá. Llegó un chingo con la mamá. ¡Mamá! ¿Qué pasó, aparato? Mamá, ¿voy llegando? Sí, corazón, yo sabía que no llegabas, pero si ya te hice tu licuado de papaya. Sí, mamá, lo que pasa es que vine a ver al huerco. Ya lo viste, pinche huerco, está chulo. Nomás no le compres un meluco amarillo porque sí sabe el pinche negrito. Que vengo. Lo que pasa es que me dijo aquella que cuando el niño nació no le pudo dar un chiche y contrató una nodriza negra y que el huerco se pintó. Se puede, ama, ese pedo. ¡Claro que se puede! Fíjate, lo que son las cosas de la vida. Cuando tú naciste, yo tampoco se pude dar pecho. Te di leche de vaca y mira los pinches cuadros que te están saliendo, pendejo.